Acompáñame a hacer el unboxing para Michi. Abrimos su paquetito que llegó de Pet Delivery. Encontramos un platito para su alimento, un juguetito para Michi, deliciosos snacks de Whiskas, una linda tarjetita personalizada de Pet Delivery con una pinza de regalo para guardar su alimento, stickers y el delicioso alimento Happy Cat, el alimento favorito. Move it,